amigos, aquí tenemos una Sigma 100T, cilindrada 110. La moto presentaba el siguiente problema: tenía un cascabeleo pero bien fuerte, la cual no era balancine, ya que se lo habían chequeado y seguía con el mismo problema. El problema donde estaba, acá, ¿ves? Noten lo que es la cadenilla de distribución. Acá ya llega esto. Note cómo se comió. Bueno, el caucho por este lado aparentemente está bien, pero por acá se salió la cadenilla y le hizo lo que es esta abertura. Pero ¿por qué sucede esto? Aquí claramente veo de que le hicieron el cambio de cadenilla, porque ya él me comentó que se la habían cambiado en un taller y le quitaron la leva esta que traía original, le pusieron la que trajo el kit de cadenilla. Resulta que esta leva es un material más débil. Si puedes notar, esto se fue hacia adentro, lo cual permitió de que se saliera esto, porque esto va acá así, ¿ven? Y estaba trabajando de esa manera, porque esto acá se dobló, esta base. Entonces lo recomendable es, cuando vayamos a hacer este cambio de kit de cadenilla, le pongamos su cadenilla solamente, y si tienen los cauchos estos, tienen algún desgaste, se le cambiarían este y este piñón de lubricación. Mayormente yo se lo dejo, si está en buen estado y es el original, todavía se lo dejo todavía, porque es que el material con que vienen estos no es el mismo, un material más débil, se gasta muy rápido lo que es el caucho este, no demora si acaso 2 meses en uso y ya empiezan a sonar otra vez la cadenilla. Entonces, amigos, este era el problema que presenta esta moto. Les recomiendo de que no cambien por nada, en ninguna circunstancia, esta pieza, esta leva, porque es que la que viene en el kit es demasiado mala, demasiado débil, el calor la tuerce y hace que se salga el patín de acá de la cadenilla, y la cadenilla produce esto. Mira cómo se comió esto acá, esto acá se lo comió, mira, no sé si pueden ver ahí. ¿Cómo hacemos para soltar esto? Bueno, sencillo, se sacan los tornillos estos que tiene acá la tapa. Note, 1, 2, 3, 4. Se echa para acá, hacia un lado, y después ella trae esto acá. Pero también viene lo que es la volanta. Para sacar la volanta necesitamos un extractor así como este, para poderla sacar, ya que lo enroscamos y apretamos el tornillo y la extrae hacia afuera. Note. Claro, antes de utilizar el extractor tenemos que sacar la tuerca esta que va acá, que es la que le hace, esta que va acá, que es la que le hace presión a la volante. Después sacamos estos tornillos y le hacemos presión hacia afuera y saldría lo que es esta tapa. Ese es el procedimiento para soltar este kit de leva. Entonces, bueno, amigos, vamos a tratar de conseguir por ahí una de buena calidad, de pronto una original de la Honda, ya que esta moto no es Honda, es Sigma. Vamos a ver si conseguimos una original de la Honda que es un poquito mejor de calidad y hacemos el trabajo para ver. Pero este era el problema que presentaba ella, el cascabeleo ese que tenía. Y la cadenilla no tenía mucho tiempo que se le había montado. El muchacho me comenta de que tenía aproximadamente como 22 días y ya mira cómo se torció y ya estaba sonando. Entonces simplemente conseguiremos esta leva y conseguiremos el deslizador de cadenilla, que esto lo venden individual. Bueno, amigos, eso era todo lo que tenía que ver con el problema que presentaba esta moto. Ya saben, para más información pueden escribir, pueden suscribirse y dejar like si te gustó el video.